Пурне те салам, сывлӑх сунатӑп. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин Общество палатин членӗ, паллӑ журналист Сергей Лукьянович Павлов. Сывлӑх сунатӑп, Сергей Лукьянович. Мӗншӗн сире ҫак студие чӗнтӗм-ха? Вот пирӗн республикӑра общество палати туса хунӑранпа кӑҫал 2 ҫул ҫитет. Вӑхӑтпа илсен, паллах, вӑл пысӑк тапхӑр тесе калама ҫук ӗнтӗ. Ҫапах та вӑл ку тытӑм пирӗншӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ вӑл. Эпӗ астӑвассан чухне тавлашусем те нумай пулчӗҫ. Ҫапах та мӗнле иртсе кайрӗ, мӗнле иртсе пырать ҫак 2 ҫул? Чӑн та, 2 ҫул ҫитсе пырать общество палатин тунӑранпа. Вӑхӑт иртӗннӗ вӑл, вӑхӑт иртесси вӑл чӑнах та ӗҫлемен чухне сисӗнет вӑл. Ӗҫленӗ чухне вӑхӑт мӗнлетне сисместӗн те. Куна тумалла, куна тумалла тетпӗр. Вара туса кӗрменни те пуҫтарӑнать. Пӗтӗмӗшле илсен те общество палати 2 ҫулта йӗркеленсе ҫитрӗ. Унччен калаҫусем нумайччӗ, нумайччӗ. Паллах, чи малтан ҫак общество палатине тӑвас пирки ӗнтӗ Раҫҫей шайӗнче пурччӗ. Пирӗн республикӑра кайрах юлса турӗҫ ҫакна ӗнтӗ. Унчченхи президент темшӗн юратса каймаҫҫӗ, хӑйне общество енчен контролленине, ӑс паракансене, сӗнӳ паракансене. Апла вӑл сирӗн хӑй тума тӑрӑшатчӗ темелле-ши? Ҫапларахчӗ темелле ӗнтӗ. Апла сирӗн шутпа ҫак общество палати вӑл влаҫа тӗрӗслесе тӑракан механизм та? Ну, ӗнтӗ пирӗн конституцире те палӑртнӑ закон пур, общество палати пирки закон. Унта ун тивӗҫсем пур, тивӗҫсене палӑртнӑ. Тӗрӗссипе ӗнтӗ общество палати вӑл граждансене общество организацийӗсене патшалӑх тытӑмпе, патшалӑх влаҫӗпе, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе ҫыхӑнтарса тӑмалли тытӑм пулса тӑрать. Вӗсемпе ӗҫ тума пулӑшасси, канаш сӗнӳсем тӑратасси, контроллес функци те пур. Унсӑр пуҫне экспертизӑсем ирттермелли тӗрлӗ законсене ытти те тивӗҫсем пур. Пур нумай. Ҫавӑнпа ӗнтӗ чӑнах та вот тепӗр таврӑнса калам, чӑнах та общество палатин те вӑл халӑх сӗнмесӗр пулмарӗ. Уна йӗркеличчен чи малтан вот ҫӗнӗ глава хӑйне суйланӑ хыҫҫӑнах общество организацийӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Унта чылай сӗнӳ пулчӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара ӗнтӗ хушу кӑларса ытти енпе ӗҫ пуҫланчӗ. Вара общество палати йӗркеленсе ӗҫлеме пуҫласа карӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе 21 ҫын общество палатинче закон тӑрӑх. Калӑпӑр, президент хӑй енчен ҫичӗ ҫынна тӑратать, патшалӑх канашӗ ҫичӗ ҫынна тӑратать. Общество организацисем хӑйсем сӗнеҫҫӗ. Ҫав ҫынсенчен вара тепӗр ҫынна суйласа илсе ӗнтӗ пуҫлӑхне, ертӳҫине суйлаҫҫӗ те вара ӗҫ тытӑнать. Общество палатинчен ӗнтӗ общество палатин канашӗ пур. Унта комиссисем, пире-пирӗн тӑватӑ комисси йӗркелерӗмӗр. Паллах, комиссисем тесен ӗҫӗ нумай. Ҫул-йӗрӗ те нумай темелле. Ытларах тума пулать, сахалтарах тума пулать. Ҫавӑтрах шучӗ мар вӗт-ха кунта. Ытлашши сапаланса кайма та кирлӗ мар. Мар. Тӗп ыйтусем ҫинче, тӗп ыйтусем ҫине тавра ӗҫлемелле темелле ӗнтӗ. Ӗҫне илес пулсан ӗҫ ӗнтӗ. Общество палати ҫак каллех закон тӑрӑх ӗнтӗ ҫулсерен вӑл доклад хатӗрлет. Вот ҫакӑн пек доклад. Вырӑсла ӑна ҫырнӑ ӗнтӗ доклад о работе общественной палаты. Докладне читать ҫына? Докладне ӗнтӗ эпир хамӑр общество палатинче пӑхса тухатпӑр, сӳтсе яватпӑр, йышӑнатпӑр. Ку докладра пӗтӗм ӗҫ-хӗле хаклани, хак пани, пӗтӗмлетни. Ӑна кайран ӗнтӗ, паллах, халӑх умне ярса параҫҫӗ патшалӑх органӗсене. Сайт ҫинче, ну, общество палатин сайт пур, пӗтӗм халӑха паллаштарма. Тӗрӗс черетпе вулас пулсан, кунта чӑнах та вуласа тухма та ҫав тери вӑл ҫӳхе мар, ӗҫ те пур иккен. Тепӗр чухне кайран ҫак доклада хатӗрленӗ чух, пӗр ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн хамӑр та тӗлӗнтӗмӗр, мӗнле эпир ҫавӑн чухлӗ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ тесен те. Вот комиссисене асӑнам-ха, комисси ячӗсем ӗнтӗ пирӗн тӑват комисси терӗм. Пӗрремӗш комисси вӑл экономика аталанӑвӗн комиссийӗ, тепӗр комисси социаллӑ ыйтусен комиссийӗ, унтан граждан обществи обществин тата граждансен правине хӳтӗлемелли комисси тата пысӑк вӑрӑм ятлӑ комисси, комисси культурӑпа вӗрентӳ енӗпе, унтан информаци енӗпе тата этноконфесси хутшӑнусем пирки енӗпе ӗҫлекен комисси. Эсир хӑш комиссире? Эп икӗ комисси ӗнтӗ мана сӗнчӗҫ те ӗнтӗ. Ытларах культура енне туртӑнасшӑнччӗ. Эп вӑл комиссие тата унсӑр пуҫне вот ҫак граждан обществин комиссине те кӗретӗп ӗнтӗ. Журналист пулнӑ май мӗншӗн тесен ҫыхӑнмалла, пӗлтермелле, хутшӑнмалла текелесен те. 21 ҫын сахалтарах вӑл тӗрӗссипе каласан. Ҫапла. Пысӑк ӗҫ тума та ҫавӑнпа. Мӗнле витӗмлӗ ӗҫсем пулчӗҫ? Мӗнле пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем? Вот ӗҫсем нумай темелле ӗнтӗ. Чи пӗлтерӗшлисен каласан, халь халӑха мӗн калаҫтарать? Мӗн калаҫтарать? ЖКХ ыйтӑвӗсем тетпӗр. Вӑл, паллах, ҫынсем хускатаҫҫӗ. Вӗсем сӗннипе те пулчӗ. Виҫӗ хутчен ҫак ыйтӑва комиссисенче пысӑк ларура пӑхса тухнӑ. Унтан ку эрнере кӑна пулчӗ тунтикун. мар суя ытларикун пӑхса тухрӑмӑр калӑпӑр пенси реформин стратегине пӑхса тухрӑмӑр. Каллех ҫивӗч ыйту, ҫивӗч ыйту. Унсӑр пуҫне кашни комиссин хӑйӗн планӗ пур. Ҫавсем тӑрӑх ӗҫсем пычӗҫ-ха та ӗнтӗ. Вара эпир ӗнтӗ, паллах, пире общество организацийӗн интересне хӳтӗлетпӗр пулсан, вӗсемпе ӗҫлесси. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлне пӑхса тухрӑмӑр эпир ӗнтӗ. Вара вӗсене пулӑшас тӗллевпе пӗлтӗр республика пӗрремӗш хут вӗсене пулӑшас енӗпе укҫа-тенкӗ енчен те сӗнӳсем пулчӗҫ, грантсем пулчӗҫ темелле. Граждан общество тӑвасси панхи тӗп ыйтусенчен пӗри, мӗншӗн чӑнах та халӑха ытларах хутшӑнтармалла, явӑҫтармалла, влаҫӑн халӑха итленмелле, пирӗн хамӑрӑн те халӑх интересӗсене влаҫ патне ҫитермелле тетпӗр. Ҫавна май ӗнтӗ, калӑпӑр, тӗрлӗ тӗрлӗ конфессисен пӗрлӗхӗсем ӗҫленнӗ ӗнтӗ, тӗрлӗ обществӑсем калӑпӑр. Эпир наци конгресӗн ӗҫне те пӑхса тухрӑмӑр, еврейсен обществин ӗҫне те пӑхса тухрӑмӑр тейӗпӗр ӗнтӗ. Тутарсен обществисене ыттисене ку енӗпе ӗҫ нумай пулчӗ. Чӑнах та тепринчен ӗҫӗ нумай иккен. Ӗҫӗ нумай тӑрӑшаҫҫӗ, эпир халӑх патне ҫитермест пулмалла, ҫителӗклех пӗлтерейместпӗр. Вот ҫакна ӗҫе пӗтӗмлетсе, пӗтӗмлетсе хакласа. Тата ҫак общество организаци коммерцилле мар организацине пулӑшса пырасси ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗллевсенчен пӗри. Ку енпе чӑнах тӑтӑшах та ыйтусем пулсах тӑчӗҫ темелле ӗнтӗ. Демографи ыйтӑвӗ. Демографи ыйтӑвӗ, вот халь чӑнах та ҫивӗч. Калӑпӑр, влаҫ хӑйӗн тытӑмӗнчи ҫынсене йӗркелесех пырать. А ҫав вӑхӑтрах общество палати, эпир хамӑр ыйтусене хускатса тӑнӑ май экспертиза ирттереҫҫӗ комиссисем, ятарлӑ ҫынсене специалистсем чӗнсе вӗсем хаклаҫҫӗ. Хатӗш, унтан вара ҫак ларусене комиссисем чӗнеҫҫӗ, калӑпӑр, е пысӑк ларусене чӗнеҫҫӗ министрсене те. Министрсем хӑйсем пыраҫҫӗ, министр ҫумӗсем пыраҫҫӗ. Вот ку енпе ман ӗнтӗ вӗрентӳ министерствине ырлас килет. Вот вӑл енчен тӑтӑшах чылай ыйту пулнӑ май вӗсем хутшӑнаҫҫӗ, сӗнӳсемпе килӗшеҫҫӗ темелле. Вот. Ыттинчен калӑпӑр, халӑх министрсен информаци кунӗсем пур-ха ӗнтӗ, халӑх умне тухса ҫӳреҫҫӗ. Но общество палатин видимо урӑхларах. Мӗншӗн тесен пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, сӗнӳсем хатӗрленӗ хыҫҫӑн, йышӑнусем тунӑ хыҫҫӑн кусене вӗт-ха ярса паратпӑр эпир влаҫ органӗсене. Вӗсен пирӗн шута, пирӗн сӗнӳсене шута илмелле тесен те хакламалла, тен, хӑйӗн ӗҫ-хӗлӗнче, ӗҫ-хӗлӗнче пирӗн сӗнӳсем вӗсем витӗм кӳмелле тиркелесен те. Ҫак общество палатинче пӗр ҫын та пӗр пус та илмест, аппарат та ҫук. Паллах ӗнтӗ, чи малтан пӳлӗмсем тупса парасси, ку енчен те президент глава тепӗр ӗнтӗ халь республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ пӳлӗмсем тупса пачӗ, майсем, техника енчен пулӑшасси тейӗпӗр. Вот ку та тӑкаклӑ ӗҫ. Ытти вара ӗнтӗ пӗтӗмпех пӗтӗм ӗҫе эпир хамӑр шутпа ӗнтӗ. Паян вот палатра камсем? Мӗнле паллӑ ҫынсем кунта? Палатра ӗнтӗ, палатра паллӑ ҫынсем, хастар ҫынсем. Вот эпӗ ӗнтӗ хамӑрсене чылашне унччен пӗлнӗ те ҫак юлашки икӗ ҫул хушшинче пӗрле хутшӑнса тепӗр хут пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ хыҫҫӑн чӑнах та ман вӗсене ҫав тери тата ытларах хисеплесе кайрӗ. Калӑпӑр, унччен министрта ӗҫленӗ ҫынсем кунта, калӑпӑр, Шимин, Вот Денисов культура министрӗ пулнӑ, Скрета Лазаревна тейӗпӗр. Унтан Валицкая. Валицкая. Егоров, Егоров ҫӗр енӗпе ӗҫленӗскер. Предпринимательсем, пайтаҫӑсем тетпӗр, общество организацийӗн пуҫлӑхӗсем. Мӗншӗн калап-ха ӗнтӗ, ӗҫе тӳлевсӗр тумалла тетпӗр. Ҫав ытрах пӗтӗм ӗҫе пӗлмелле вӗт. Тӗрӗс. Ҫак унччен ҫакна ҫак ҫынсене сунанӑ пирки пӗлмелле тата хӑй тӑратнӑ енчен те. Пӗлмелле тата ӑнланмалла. Патшалӑх канашӗ тӑратнӑ енчен пӑхап-ха ӗнтӗ чӑнах та вӗсем ҫаксене суда сӗнни вӑл питӗ тӗрӗс пулчӗ тет. Мӗншӗн вӗсем ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Вӗсем ячӗшӗн нихҫан та ӗҫ тумаҫҫӗ. Ячӗшӗн вӗсен ят кирлӗ мар, вӗсен ячӗ те сумӗ ҫителӗклех. Ҫапла, тӗрӗс. Вот. Кунта ӗнтӗ асӑна Дельман Дербер Александр Ильич пурте пӗлеҫҫӗ унта. Унтан вот сӑмах май Кузьминых Маргарита Павловна вӑл инвалидсемпе ӗҫлет питӗ. Ҫав тери хастар, ҫав тери чӑнах та чунне парса ӗҫлекен хӗрарӑм. Вот. Ну, ҫамрӑксенчен Косыев Николай Васильевич вӑл ҫамрӑк, панхи ҫамрӑк, ҫав тери хӑйне евӗрлӗ урӑхларах ӗнтӗ пире витӗм кӳрет темелле ҫамрӑксем. Тавракурӑмлӑ ҫамрӑк. Ҫав тери. Вот Лясина Светлана Ивановна ку ЖКХ енӗпе ҫав тери ку унти лайӑх пӗлет, вӑйлӑ специалист ҫав тери. Унран ним те пытараймастӑн, ӑна улталаймастӑн, ҫавӑнпа ЖКХ ыйтӑвӗсене ӗнтӗ вӑл питӗ лайӑх пӗлсе, шалтан курса тӑрса ҫивӗч тӑратма пултарать. Пирӗн ку енчен лӑпкӑ ҫынсем темелле ӗнтӗ, лӑпкӑ ҫынсем, анчах та... Сӑпайлӑ ҫынсем эсир. Сӑпайлӑ темелле-ши? Ну, кӑшкӑрса ҫӳрекенсем мар ӗнтӗ, эпир мӗншӗн пӗлетпӗр, мӗнле калаҫмалла кампа, мӗн тусан мӗн пулать. Кӑҫал пирӗн республикӑн общество палатин йышӗ ҫӗнелсе улшӑнмалла. Полномочисем тухаҫҫӗ паянхи йыш, йышӑн. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та вот мӗнле куратӑр эсир малашне ҫак общество палатин тытӑмне, йышне, камсем пулмалла сирӗн шутпа та, тата ӗҫе лайӑхлатас тесен мӗн тумалла? Пӗрремӗшӗ, общество палатипе влаҫӑн влаҫ хушшинчи ҫыхӑнусем йӗркеллӗ, ҫирӗпленнӗ. Ман шутпа, ҫак хальхи палатӑра ӗҫлекенсен шутӗнче хӑшсен, тен, юлаҫҫӗ те, юлас кӑмӑлсем те пур-и тейӗпӗр. Вот. Чи малтан кунта кашни ҫын ӗҫне хӑйне мӗн туса ӗлкӗрнӗ? Ӗлкӗрни килмен-и? Тен, хӑшӗ-пӗри хӑй те каясшӑн, калӑпӑр, ротаци улшӑнтарасси вӑл каллех законпа палӑртнӑ япала. Кирек ӑҫта та ҫынсем улшӑнса тӑмалла. Ҫӗнӗ юн кирлӗ, ҫӗнӗ сывлӑш кирлӗ, ҫӗнӗ шухӑшсем. Тата пуҫ ҫӗршпелле кӑмӑл калаҫушӑн тепрер пуличчен.